Presedaman dan Koulev 2, Fano ek Zerom inn sonn petar Solda Kaspat, Solda Kaspat inn sezi zot bisiklet, Laval inn al reklam so bisiklet, lager inn leve, Solda Kaspat inn kraz zot bisiklet. Pandan ki Sizann avek Meri ti pe koutchou-koutchou, Gi Kaka Partou ti pe fer so ti bezwin, Solda Kaspat ti pe tap so ti zafer, Laval, Fano, Zerom ti pe prepare pou zot met zot plan de vanzans an aksion. To pe konpran lafi? To kriy li devan laport, nou, nou pas par deryer. Twa to program, tini konversasion. Nou, nou pas an aksion. Kapize? Ale, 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 ale. E, be ki mo pou dir li, mwa? Wa, ki mo pou dir li? Kan ou koz ar li, met enn bann dialog ki pou anbal li bien. Tranp li dan enn siro bien dou. Dan se moman, nou, nou pas par deryer, nou fer nou travay. E tan ki travay pankor fini fer, pa les li vinn par deryer. Kapize? Ale. Nou pas par deryer. Misie! Misie! Sannla sa la, vinn deranz dimoun la. Sannla sa? Misie! Kisannla sa? Mwa sa! Kisannla? Bonzour, mo pe deranz ou, ou pe ankoler? E non, ditou pa. Enn zoli dam kouma ou kapav vinn deranz enn gentleman kouma mwa? Be ki mo kapav fer pou ou? Mo ti pe vinn regard ou la. Ah, vinn regard mwa. Be, rantre. Non, non, mo pa pou kapav rantre, mo inpe prese la. Mo ti pe vinn regard ou pou soz. Sa, mo fek vinn abit par isi. Be dan mo lakour, ena enn ta lerb sovaz inn pouse. Mo ti pe rod enn dimoun pou tay tou sa bann lerb la. Lerla mo vwazinn inn rekomann mwa pou vinn regard ou, inn dir mwa ou fer sa travay la, ou. Ou'nn vinn tap a labonn port, madam ou mademwazel? Mademwazel. Mademwazel, mwa lor tay lerb mo enn profesionel. Mo ras tou o ra. Me ena osi enn bann ti fler, ou pou tay bann ti fler la tou? Me non, mo pa pou tay ou ti fler. Mo pou tay tou sa bann lerb otour li la, ou ti fler pou res intak. Oke alor, me kan ou pou kapav pase? Be taler mem mo kapav pase. Azordi la? Non, mo pe sorti la. Plito demin. Demin, oke, be kot ou abite? De pa la mem la, ou vir gos, epi gos ankor, ou pou trouv enn ti lamezon roz. Enn ti lamezon roz? Oke, be demin alor. Be ou fek vinn res isi? 3 semenn. 3 semenn pa tay lerb ditou? Depi sa vinn touf. Ale, demin alor. Ale wi, demin. Ah, demin randevou dan ti lamezon roz. Ah! Deryer twa sa! Kapav pa non, Manchester gagn bat ar Liverpool. Wi, de-1. Ki mari Man U? Liverpool. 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 Non! Nou gagne! Solda Kaspat! Solda Kaspat! Gade laba! Selman la, solda, mo'nn dir ou mo pou vanz mo bisiklet. Ah, Laval, selman nek fer konfians a seki ou pe fer. Mo fer lezot la, sir. E, ou 2000 sa. non, Solda Kaspat, kouma ou ete? Ah! Mo pa'nn bizin fer nanye. Mo'nn bez dan sa rivier par oumem. Ki ou krwar? Mo'nn bliye ou, mo'nn bliye mo bisiklet. Ah, mo pe dir ou, koumela mo vanzans pe koumanse. E li pa pou aret koumela. La vengeance, c'est un plat qui se mange à froid. Sa pa vini koumsa. To konn mo per twa? Mo sers mo lekip, mo vini. Mo napa per ou lekip, mwa. Pourkwa Solda Kaspat enn ti dimoun, twa? Ki to dir la, pa gagn zot la? Ki to pou dir la? Ki to pou dir la? Hein? Eh, ki zot problem? Ki ave zot, mo distraksion? Twa, akoz manze? To kav donn to lavi, twa. Inn amenn twa pou manze pou lager la. Papi, mo pe gagn fin, mwa. To pa kote. Hein? To pa kote. Hein? Kot to pa? To pa kote. Akoz mwa pran mo piti koumsa? Ha? Ah bon? Ou'nn amenn ou ti lekip tou. Kisa? Ki? Lekip andikape ou'nn amenn pou bat mwa? Mwa fer mwa riye do. Mwa sa, bonom. Ale rant se ou. Al asiz divan ou tele, bwar ou dite. Ki lager ou pe vinn lager? Apre isi, mwa, dimoun andikape, mo pa bate mwa. Be se sa. Sa lapenn to bann ti bagay non. Sa lapenn to zafer larivier. Papi!